Amîs furlans, mandi, bentornâts sul canâl YouTube di Patrie Furlane. Vuê o vin voie di fevelâus di elezions regjonâls e moviments autonomiscj, parcè che in tancj, soredut tai ultins dîs, nus stan cirint par domandânus cuâi che a son lis nestris intenzions. No je le prime volte che o sin interpelâts su chiste robe, o pensìn di vêlu dite za avonde, ma si viôt che listès al è bisugne ancjemò di specificâ ce che e vûl fâ Patrie Furlane. Patrie Furlane, intant, par prime robe, no si met cun partîts talians. Cuindi, ducj chei che a son rapresentâts atualmentri dal Consei regjonâl o dal Parlament talian, par nô no son interlocutôrs. Seconde robe, nô o volìn riorganizâ complessivamentri le regjon, no volìn nome le division sul model Trente-Bolzan, metint Triest di une bande e di chê altre. Le regjon e à tocjât lis provinciis, e à suprimût lis comunitâts montanis, e à penalizât i comuns. L'uniche che e je restade simpri ferme, compagne, aumentant dipendents, aumentant coscj, lant in ineficience pluitost che in eficience, e je le regjon. Cuindi nô o ritignìn che bisugne di fâ un rasonament complessîf sul ent regjon, riorganizâlu, lassant nome lis competencis legislativis e ridistribuint lis capacitâts aministrativis viers i comuns, viers il bas. Dopo a saran lôr a decidi se mantignî il model di suti o un altri tipo di soluzion. Chist al è clâr che nô o larìn a afrontâ chist tipo di resonament cun chei moviments autonomiscj o cun chei partîts che a poaran le idee di dividi il Friûl di une bande e Triest di chê altre. Chist cu le realtât metropolitane che za esist e si pò utilizâ, e di chê altre bande lassant il Friûl riorganizâsi in maniere autonome. Tierce robe, Patrie Furlane e je determinade a cori in regjon in cualsiasi sisteme, o in coalizion cui altris moviments autonomiscj o di bessôi. No podìn permetisi il lusso di lassâ ancjemò une volte chiste regjon in man ai partîts talians. O pensìn di sei stâts vonde clârs. Gracie pe atenzion e mandi.